Wel, bore da i chi gyd. Croeso ato ni i Cersalem y bore. Mae'n gryw bach ohono ni fan hyn yn arwen ar y ddoliad, ond ni'n addoli gyda'n gilydd. I'n helpu ni jyst i ganolbwyntio yn meddyliau. Mae'n eiriau darn o un o'r salmau mynd i ddod i fyny ar y sgrin mewn munud. A fyswn ni licio i ni jyst adrodd y geiriau yma, lle bynnag ydy ni yn fan hyn neu adre efo'n gilydd. Dwi'n mynd i atgoffa fy hun beth wnaeth yr arglwydd. Ydw, dwi'n cofio'r pethau rhyfeddol wnes ti ers talwm. Dwi'n mynd i gofio am bopeth wnes ti, a myfyrio ar y cwbl. Dewch i ni addoli gyda'n gilydd. Yn y tywyllwch heb oleuni a heb obaith oedden ni, nes yr edais ti o'r nefoedd a trigaredd yn y wir, cyflawni'r gyfraith a'r proffwydi a tywirif daeth y gair, dod a dorsedd y gogoniant lawr i grid oedd yn y llwch. Glodi'r tana, glodi'r mab, glodi'r ysbryd, dri yn un. Dduw gogoniant, sblennydd un, io'r brenhin oedd glodi ti am beth. Dangos teyrnas sydd yn dyfod a chymod i'r oes sy'n holl, ac i arfer creadigaeth ddewin efais ti y groes, ac ar awr dy brofedigaeth gwelais ti i'r ochr draw, a deall yma'n gwaredigaeth Iesu marwais drosto ni. Glodi'r tana, glodi'r mab, glodi'r ysbryd, dri yn un. Dduw gogoniant, sblennydd un, yw'r brenhin oedd glodi ti am beth. Ar y bore, pan y coraist, roedd y nef yn dal ei wynt, nes i'r garreg gael ei threiglo, concrwyd angau gan yr oen, gan gyfod i'r maeroi bennau, a'r angalion yn onsyn, a phob bennau na ddaeth ato, wedi adfer yn y tad. Gofiannwyd eglwys Crist, gyda fflam yr ysbryd glân, a gwirionedd heb efengil, ddim yn ildio ac yn wan, trwy ei wan.
diolch i Dduw am y gwirioneddau gwych na amdano fe. A un o'r gwirioneddau mawr eraill amdano fe yw bod yn ein caru ni, mae'n caru chi a fi bore yma, i fod e'n gwybod popeth amdano ni. Mae yna bethau amdano ni falle dyn ni ddim eisiau ein cymdogion i wybod, ond mae Duw yn gwybod y cyfan. Ond mae newyddion rhyfeddol bore yma yw bod e'n caru ni a mae'n gwybod pob dim. Mae'n dal i'n caru ni. Awdur fy mywyd i. Rwy ti ymlaen i ar tu ôl i mi. Cyn cymryd gwynt ti hwnt i'n bedd. Rwy ti gyda mi o gam drwy gwyddol. Dim lle i guddio nac i foi. Yn ôl Ionawr, o'r mana isa fi foliad tri, rwy tan dailwng ar y throgariad sydd allan fod. Llyr y feddwl i mi, y cyfan allan fi'n ei ddweud, rwy tan dailwng. Chwili anghalon profa fi. Gariad sydd allan fod, i'r feddwl yw i mi, y cyfan allan fi'n ei ddweud, yw rwyt yn dailwng. Fe ffurfiaist fi yng nghoff yma, ti'n gweld fy ffram fy ngwe am cnawd. Yn rhyfedd yn graid, mae'n ormod i'm ni rwy ti'n fy ngweld yn llwyr yng ngharu. O'r y feddwl ras, fe ffurfiaist fi yng nghoff yma, ti'n gweld fy ffram yng ngwe am cnawd. Yn rhyfedd yn graid, mae'n ormod i'm ni fer drafod, rwy ti'n fy ngweld yn llwyr yng guddio nac i ffwrdd, y mae'r gwyll yn ôl Ionawr, o'r mana isa fi foliad tri, rwyt yn dailwng ar y throgariad sydd allan fod. Llyr y feddwl yw i mi, y cyfan allan fi'n ei ddweud, yw rwyt yn Dewch i ni feddwl am y geiriau yna gyda'n gilydd nawr. Cael llyged falle am yfyrio ar y ffaith na fedrwn ni guddio arglwydd na ffoedd i wrtho ti. Ond diolch i ti arglwydd Iesu, does dim angen i ni wneud chwaith. Mae dy gariad i mor aruthrol. Dy drigaredd di mor fawr. Dy dosturi di mor eang. A dyn ni'n plygu bore yma arglwydd. Dyn ni'n plygu o dy flaen di. A dyn ni'n agor yn colonnau i ti. A dyn ni'n gofyn i ti. Gwel y gwendid yno fi am arwain
yn y ffordd sy'n dragwyddol. Helpa ni bore yma, Llwyd. A pob un ohono ni yn... Dyn ni stryglo fo pethau gwahanol. Mae yna bethau gwahanol yn poeni ni wrth i ni feddwl am y dyfodol. Pethau gwahanol dyn ni'n ansicr ohonyn nhw. Ond rwyt ti di'n ffurfio ni. Wyt ti'n gweld y cyfan amdano ni. Wyt ti'n gweld ni'n llwyr ac yn caru ni. A felly Arglwydd, dyn ni'n medru ymddiried yno ti. Dyn ni'n ymddiried yno ti fel yr un sydd yn deilwng o pob mawl. Yr un sydd yn deilwng o bob clod. Helpa ni wneud hynny y bore yma, Arglwydd. Helpa ni ymateb i'r hyn rwy ti yn gwneud, yr hyn rwy ti wedi gwneud. Ymateb gyda'n mawl, ymateb gyda'n canu, ond ymateb hefyd gyda'n bywydau ni. Rydyn ni'n gofyn hyn, Arglwydd Iesu, dy glod a dogoniant. Amen. Rydyn ni'n mynd i ganu eto nawr yn fyr molar io'r fenau di. Molar io'r fenau di. Amser canu dy gan o Dduw, beth bynnag a ddaw, yr hyn fydd ar fy llwybyr. Ro'r ars i canu wrth i'r machlud ddod. Molar io'r fenau di.
Wel, helo. Bore da pawb. Diolch yn fawr iawn i'r band am arwain ni yn y noddoliad ni bore yma. Dwi'n mynd i fod yn gwneud chydig o'r cyhoeddiadau yn sydyn cyn i Rhys ddod ymlaen. Does am lot i ddeud, really. O'n i'n panicio pan nath Rhys ddeud ti angen gwneud y cyhoeddiadau. O'n i'n meddwl, no. Ond does am lot i gofio, so gobeithio na gofio nhw gyd. Yr unig beth i ddeud, really, ydy mae'r grwpiau cymuned ymlaen yn ystod yr wythnos fel arfer. Llanast, mae hwnna'n digwydd heddiw yma. So pawb sydd wedi cofrestru, plis pidiwch o anghofio. Mae o am 4 o'r gloch heddiw yma. So i rhai sydd wedi cofrestru, 4 o'r gloch heddiw am llanast. A wedyn, jyst gwasanaeth wedyn, bore dydd Sul nesaf, da ni'n dod yn ôl at yn gilydd fel criw eto. Yn exciting iawn, mae Cadi yn mynd i fod yn arwain yr addoliad dydd Sul nesaf. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i hynna. Da ni wedi cael y fraint yn dod ar bendith o rando ar chydig o ganeuon Cadi yn ystod y cyfnod anodd yma. So dwi'n yn excited i weld beth gen Cadi i rannu efo ni dydd Sul nesaf. A mae'r manylion o ran sydd wedi rhoi, os da chi eisiau rhoi fel rhan o'r casgliad, fydd hynny'n dod i fyny ar y sgrin. Yr un peth ar arfer, fel sy'n cael ei ddeud bob tro, cwmni chi, da ni eisiau mwy na dim byd. Ond os da chi'n teimlo fel cefnogi'r gwaith yma, teimlo fel rhoi chydig o'ch arian mwyn helpu i ni fel eglwys rhannu am Iesu yn y dref yma ac yn yr ardal yma, plis rhowch tuag at y gwaith os ydych chi'n teimlo fel ydych chi'n medru gwneud hynny. A dyna ni, dwi'n meddwl, o ran y coeddiadau. Yn sydyn cyn i Rhys dod ymlaen, dwi'n mynd i rhannu chydig eiriau. Dwi'n mwyn siŵr os ydych chi'n cofio, rhyw bythefnos yn ôl, gath ni fideo gan Tora yn rhannu chydig am ei phrofiad hi dros y misoedd dwytha, beth sydd wedi bod yn annog hi a'i chynnal hi yn ystod y cyfnod yma. So dwi wedi penderfynu rhannu bore yma am hyn, a dwi'n mynd i sôn am chydig bach am Clwb Plus. So mae lot o bobl wedi clywed chydig bach am Clwb Plus dros y misoedd dwytha, yn cael ei gyhoeddi bod hwn yn mynd ymlaen ar ôl yr Oedfa yn y bore, a ddim rili'n siŵr beth sydd yn mynd ymlaen. Ond i fi, yn ogystal â'r grŵp cymuned, mae Clwb Plus wedi bod mor bwysig i fi dros y misoedd dwytha, yn annog fi, yn herio fi, yn arwain fi ymlaen yn yn ffordd. A beth dio, fel ydych chi'n clywed ar bore dydd Sul, mae yna criw o ieuenctid ni sydd yn ymuno efo gwaith ieuenctid yn ystod yr wythnos, a hefyd chydig o oedolion hun yr eglwys ac y myfyrwyr ella sydd i ffwrdd yn y coleg hefyd os dyn nhw'n medru ymuno. Yn dod at yn gilydd ar Zoom ar bore dydd Sul ar ôl yr Oedfa, ac mewn ffordd, diolch yn cael ei hysbysebu fel grŵp cymuned, ond mae o'n grŵp cymuned mewn ffordd. Da ni'n trafod y bregaeth, da ni'n reslo efo chydig o'r pethau sydd wedi cael ei godi gan Rhys neu pwy bynnag arall sydd yn pregethu. Ac jyst yn treulio chydig o amser yn trafod hynna fo'n gilydd, yn gweld beth da ni wedi mwynhau, beth da ni wedi ffeindio'n anodd, be fydra ni gymryd fel anogaeth o'r pregethau da ni wedi bod yn gwrando arno. A mae wedi bod yn gymaint o fendith i fi. Mae'n gymaint o fraint i fi fel rhywun sydd wedi bod yn gweithio efo ieuenctid yn eglwys ni dros y blynyddoedd dwytha sydd wedi dod adre o'r brifysgol. Jyst i weld nhw'n tyfu. Ac mae'r amser yma'n anodd i lot o bobl, ond dwi'n meddwl bod yn arbennig o anodd i bobl ifanc yn gwlad ni ar hyn o bryd, sydd ddim yn gweld ffrindiau, sydd yn stuck yn eu tai drwy'r dydd, sy'n eistedd flaen screens drwy'r dydd. So mae'n gymaint o fraint i fi gael gweld nhw hyn i gyd dal yn tyfu, dal yn tolli hun allan, yn rhoi hun i Dduw. A mae'n gymaint o fendith i fi ac anogaeth i fi, achos mae'n gallu bod yn anodd weithiau. Wneud gwaith ieuenctid yn medru bod yn anodd, ond mae'n wneud o werth o gymaint pan da ni'n gweld yr ieuenctid yn ymateb ac yn cymryd cyfle i arwain eu hunain, ac da ni jyst yn gweld nhw'n tyfu i fewn i ddynion a merched sydd yn caru Iesu a sydd eisiau rhannu am Iesu. So ni jyst eisiau rhannu hwnna fel anogaeth bore yma i rai o'n chi sydd ella, da ni'n clywed lot am yr ieuenctid yn aml yn y capel. Ond mae'r ieuenctid yn rhan o'n eglwys ni, da ni'n falch iawn ohonyn nhw, a da ni mor excited i weld beth sydd gan y blynyddoedd nesaf i ddod. Da ni'n meddwl am rhai o'r ieuenctid sydd wedi mynd i ffwrdd ac yn arwain gwaith yn llefydd yn barod. Pobl fel mae Cameron yn Lerpwl a Megi lawr yn Llandysul rwan yn gweithio efo capel efo eglwys ffynnon yn fanna, a gymaint o pobl ifanc sydd dod drwy'r gwaith ieuenctid. So da ni'n excited i weld beth gan y criw yma i ddod. So jyst eisiau rhannu am hynna. Please parhawch chi weddio am ieuenctid ni, yn enwedig yn y cyfnod yma.
Ac gobeithio gawn ni glywed chydig bach mwy am y gwaith yna dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf sydd i ddod a clywed am y ffordd mae Duw yn gweithio trwy'n ieuenctid ni a sut mae'r eglwys yn parhau i dyfu yn ein gwlad ni. So, diolch am wrando a dwi jyst yn mynd i handio drosodd i Rhys i arwain ni bore yma. Diolch. Diolch yn fawr, Rhod. Rhod, ti eisiau zoomio y camera mewn chydig bach, achos Duchy Jones is lot talach na fi. So dwi'n meddwl y Rhwng mwy agos at ti ffordd? Dyna ni. Dwi'n teimlo nes atoch chi nawr, ffrindiau. Neu falle dylen ni cael bocs i fi sefyll arno. Iawn. Wel, diolch i Arwel, a Lowri, a Tora ac Elin am arwain yn addoliad ni bore yma, a diolch yn arbennig i Rodri fyna am rannu hefyd yn arbennig am y gwaith ieuenctid sydd yn digwydd yn yr eglwys. A jyst diolch i bawb sy'n rhan o'r gwaith yna, diolch i bawb sydd yn arwain y gwaith yna. Mae o'n fendith mawr i fi fel gweinidog gwybod bod elfennau fel na o waith yr eglwys just yn digwydd heb bod fi goffa bod yn rhan ohono fe trwy'r amser, so mae hwnna'n fendith enfawr. Gen i blegu pen mewn gweddi cyn bod ni yn mynd mlaen. O Dduw Dad, i ni yn diolch i ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n diolch bod ni yn gallu canu clod i ti beth bynnag yw amgylchiadau bywyd. Ac yn arbennig nawr, i ni'n gofyn am help yr ysbryd glân wrth i ni ddod i fyfyrio o gwmpas dy air di. Ni'n gofyn i ti ddod ar Beibl yn fyw i ni bore yma. Ni'n gofyn i ti ddefnyddio dy air i'n cysuro ni, ond hefyd i'n herio ni. Ni'n gofyn i ti bendithio pawb sydd adre yn gwylio. Ni'n diolch o Dduw Dad bod dim rhaid dod i'r capel i gyfarfod ti, ond yn hytrach bod ti'n cyfarfod ni lle bynnag i ni. Ti, dy hun yw y deml, ac wyt ti yn dod ata ni yn Iesu Grist. Felly Dduw Dad, bydd gyda ni yn weddill yn amser ni bore yma, yn enw Iesu. Amen. Wel, ni'n neud cyfres ar hyn o bryd o'r enw Rhwng Bethlehem a'r Groes, sef cyfres yn edrych ar ddysgeidiaeth Iesu, yn benodol yn edrych ar Damhegion a rhai o'r delweddau oedd Iesu yn ei defnyddio wrth ddysgu gwirioneddau mawr amdano fe ei hun, am y deyrnas ac ynglyn â'r alwad i fyw fel disgyblion yng ngoleuni y deyrnas a'r gwaredwr a gyda Iesu Grist. Mae'n ymddangos ar yr olwg gyntaf fod Iesu weithiau yn gymlethu pethau wrth ddefnyddio Damhegion. Ond mae hynna dim ond achos bod ni'n byw 2000 o flynyddoedd wedyn, ac yn aml bod lot o'r Damhegion falle ddim yn gwneud synwyr yn syth i ni oherwydd bod ni'n byw mewn oes a cyd-destun gwahanol. Ond yn amser Iesu, mi fydde lot o'r Damhegion, lot o'r delweddau oedd Iesu yn defnyddio, yn ddelweddau o fywyd bob dydd. A dyna pam oedd Iesu mwy na thebyg yn ei defnyddio nhw. Oedd eisiau cyfathrebu y gwirioneddau mawr mewn ffordd y byddai pobl gyffredin y mywyd bob dydd yn ei deall. A mae hynna yn arbennig o wir yn y ddameg sydd gyda ni bore yma, lle mae Iesu yn defnyddio dau wrthrych o fywyd bob dydd mwyn trio dysgu gwirionedd mawr. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o Efengyl Mathew, pennod 9, dechrau darllen yn adnod 14. Dyma ddisgyblion Ioan yn dod at Iesu a gofyn iddo, "Dyn ni a'r Phariseaid yn ympryddio, ond dydy dy ddisgyblion di ddim. Pam?
Atebodd Iesu nhw, dydy pobl ddim yn mynd i wledd briodas i fod yn drist ac i alaru. Maen nhw yno i ddathlu gyda'r priodfab. Ond bydd y priodfab yn cael ei gymryd i ffwrdd oddi wrthyn nhw, a bydden nhw'n ymprydyo bryd hynny. Does neb yn trwsio hen ddilledyn gyda chlwt o frethyn newydd sydd heb shrincio. Byddai'r clwt o frethyn yn tynnu ar y dilledyn ac yn achosi rhwyg gwaith. A dydy gwin sydd heb aeddfedu ddim yn cael ei dywallt i hen boteli crwyn. Wyth i'r gwin aeddfedu, byddai'r crwyn yn byrstio ac yn difetha, a'r gwin yn cael ei golli. Na, rhaid tywallt y gwin i boteli crwyn newydd, a bydd y poteli a'r gwin yn cael ei gadw. Nawr, be sydd gyda ni fan hyn ydy delwedd ynglyn â hen bethau a pethau newydd. A fel y gwelwn ni mewn munud, yr her gan Iesu yw fod yr hen a'r newydd, falle'n werthfawr ynddyn nhw eu hunain, ddim wastad yn ffitio gyda'i gilydd. Felly, fel gweithgaredd i'r plant bore yma, dwi eisiau chi fynd fyny grisiau neu o gwmpas y tŷ, a dwi eisiau chi wisgo fyny mewn pethau sydd ddim yn mynd gyda'i gilydd. So, enghraifft, fe allwch chi wisgo gwisg, dwi'n yn gwybod, gwisg Thunderbirds neu gwisg Spider-Man gyda Wellington's dad. Neu gallwch chi wisgo fyny fel yn gwisgo fyny kit pildroed, ond gwisgo het mam. So, meddyliwch chi am bethau hen a newydd, a pethau sydd ddim cweit yn ffitio gyda'i gilydd, a gwisgwch nhw, a wedyn gofyn i mam neu dad neu nain y taid, dynnu llun, a danfon y llun mewn i fi ar WhatsApp, a newn ni weld beth sydd wedi dod i mewn ar y diwedd, a newn ni rannu rhai o'r lluniau yna ar Facebook y capel wedyn. Nawr, fel o'n i'n dweud, mae lot o'r damhegion yn anghyfarwydd i ni. A mae hwn yn ddameg falle sy'n weddol anghyfarwydd. Mae e'n un byr sy'n defnyddio 2 ddelwedd o fywyd bob dydd yn amser Iesu. A mae'r arferion cymdeithasol mae'r ddameg yma'n cyffwrdd arno hefyd yn weddol estron i ni. Dydyn ni ddim yn byw mewn oes le mae pobl yn patio lan hen ddillad bellach. Wedi dweud hynny, mae wedi dod yn fwy ffasiynol, a da felly wrth i bobl drio byw yn fwy gwyrdd i adfer dillad ac upseiclo dillad unwaith eto. Ond ar y cyfan, da ni yn anffodus yn byw mewn cymdeithas wastraffus, le da ni'n taflu allan pethau a cael pethau newydd yn llawer rhy hawdd. Mae lot haws prynu jumper newydd am 10 o peacocks nag yw i gael patchen a pwythau allan a trio trwsio eich siwmper chi. Ond yn amser Iesu, doedd dim modd just picio i Asda neu peacocks i brynu 10 pac o sanau am 5 pint. Ond yn hytrach, oedd rhaid i bobl, oedd pobl jyst ddim yn gwisgo sanau yn amser Iesu, ond chi'n deall y pwynt fi'n trio wneud. Yn amser Iesu, oedd dillad yn rhywbeth o rhaid i chi drwsio ac ail ddefnyddio trwy'r amser. Ac felly, yn amser Iesu, oeddech chi ddim yn defnyddio, os oeddech chi eisiau trwsio hen ddilledyn, oeddech chi ddim yn defnyddio darn newydd o frethyn. Oherwydd, mae brethyn yn shrincio wrth i chi i drin a'i wisgo a'i olchi fe. Nawr, nes i ddysgu bod hyn yn wir y ffordd anodd unwaith, achos un tro fi'n cofio gath Mena dop newydd o ryw siop, sa'n gwybod o le, ond ddim yn meddwl mai o peacocks o dde, rwch fel na. Ac wrth gwrs o'n i'n meddwl bod fi'n neud ffafr a taflu fe mewn i'r olch gyda nillad i gyd. Ac wrth gwrs, dath allan o'r olch ac oedd y pryn yn ffitio cadog. Ac o'n i ddim yn ddyn poblogaidd iawn yn y tŷ y diwrnod yna. Dyna sy'n digwydd i ddillad os ych chi ddim yn ei trin nhw'n iawn. Maen nhw'n shrincio.
Ac felly, be mae Iesu'n dweud fan hyn? Os oeddech chi'n cael dar newydd o frethyn a sticio fe ar hen frethyn, yna bydde'r brethyn newydd yn shrincio ac yn rhwygo ac yn neud y broblem yn waith. Dim bod dim byd yn bod efo hen frethyn, dim bod dim byd yn bod efo brethyn newydd, jyst bod nhw ddim yn ffitio gyda'i gilydd. Nawr mae rhywbeth tebyg ynglyn â gwin. Dwi ddim yn gwybod sut mae gwin yn cyrraedd eich tŷ chi. Dwi'n yn gwybod os yw e'n cyrraedd fesul bocs fel mae'n cyrraedd tŷ rhai pobl yn Segotiwm Road South ac yn neud i'ch cypyrddau chi syrthio lawr. Ond fel arfer mae gwin yn y wlad yma'n dod mewn poteli gwydr gyda corcyn a sgriw top. Ond yn amser Iesu, mi fydde gwin yn cael ei storio mewn crwyn anifeiliaid. Nawr, dwi'n swnio'n appetising iawn o gwbl. A wedyn, ond y syniad oedd, byddech chi'n rhoi gwin ffres mewn croen lledr anifail, a wedyn wrth i'r gwin eiddfedu a ffermentio a chwyddo, mi fydde'r croen wedyn yn tyfu ac yn stretcho gyda fe. Ond wrth gwrs, tasach chi'n neud y camgymeriad o roed gwin newydd mewn hen groen, hynny yw croen oedd eisoes wedi cael ei stretcho mor bell ac allai fe fynd, yna wedyn bydde y croen yn ffrwydro ac yn torri a bydde tipyn o fes a gwaith mopio gyda chi i wneud. Unwaith eto, ddim bod dim byd yn bod gyda'r newydd, dim bod dim byd yn bod gyda'r hen. Jyst bod nhw ddim wastad yn mynd gyda'i gilydd. Felly beth ar wyneb deiar mae Iesu yn trio i ddysgu gyda y ddameg yma ynglyn â'r hen a'r newydd, ynglyn â'r brethyn, a'r gwin, a'r croen. Nawr, mwyn deall be mae Iesu yn trio dweud fel hyn, mae rhaid i ni edrych ar y cyd-destun. Beth oedd yn mynd ymlaen just cyn i Iesu adrodd y ddameg yma? Wel, mae Iesu yn cael ei herio gan y Phariseaid ac hefyd gan rai o ddisgyblion Ioan. A dyma mae e'n dweud yn adnod 14 i'ch atgoffa chi. Dyma ddisgyblion Ioan yn dod at Iesu a gofyn iddo, dyn ni a'r Phariseaid yn ymprydyo, ond dydy dy ddisgyblion di ddim. Pam? Nawr, un peth sydd yn hawdd i ni anghofio falle yw nad oedd Iesu yn berson crefyddol iawn. O leia ddim yn berson crefyddol fel i ni'n meddwl am grefydd a person crefyddol heddiw. Mae yna rai pobl yn dweud bydde Iesu mortified tasai fe'n gwybod fod pobl, wel, mae yn gwybod, ond chi'n deall y pwynt, bydde fe'n mortified i feddwl fod pobl wedi cymryd peth oedd ysgeidydd a wedyn wedi sefydlu crefydd newydd. Hynny yw nid dod i sefydlu crefydd nath Iesu, ond dod i sefydlu teyrnas. Fe ddaeth ei gyflawni a ddewidion, i gyflawni proffedolaethau y grefydd Iddewig. Ond yn sylfaenol, ddaeth e ddim i sefydlu crefydd. Fe ddaeth e i sefydlu teyrnas newydd. Ac i ni'n gweld hyn yn arbennig ar ddechrau Efengil Marc. Mae Ioan yn dweud wrth i ddilynwyr hynny yw y rhai sydd erbyn hyn ddim cweit wedi deall y neges. Mae Ioan yn dweud, dwi'n defnyddio dŵr i'ch bedyddio chi, ond bydd hwn yn eich bedyddio chi ar ysbryd glân. A wedyn rai adnodau wedyn, mae Iesu yn dweud, i ni'n cael adroddiad am Iesu. Aeth Iesu i Galilea a chyhoeddi newyddion da Duw. Mae'n amser, meddai. Mae'r foment wedi dod. Mae Duw yn dod i deyrnasu trwy'ch gefn ar bechod a chredu'r newyddion da. Felly ni'n gweld fan hyn, a ddechrau Efengil Marc, ag y cyd-destun oedd Iesu'n adrodd y ddameg, bod e yn bennaf ddim ynglyn â bod yn grefyddol, ond yn hytrach bod e ynglyn â cyhoeddi teyrnas newydd. Cyhoeddi fod yna shifft a newid radical yn digwydd trwy ac oherwydd Iesu.
a bod yna ddim gwahoddiad i fod yn fwy crefyddol, bod yna ddim gwahoddiad i ymuno mewn efo traddodiadau a defodau crefyddol o rheidrwydd. Ond yn hytrach, mae galwad yr Efengyl ydy gweld ac ymuno a teyrnas newydd. Oedd dim byd yn bod ar ymprydio, i ddweud y gwir mewn llefydd eraill, mae Iesu yn annog yn prydio, a mae ei hun yn ymprydio, a mae yna alwad i ddisgyblion Iesu hyd heddiw yn prydio fel rhan o fod yn ddisgyblion iddo fe. Ond oedd Iesu, wrth weld y cwestiwn yma gan ddisgyblion Ioan, wrth weld y cwestiwn gan y Phariseaid, oedd e'n gweld beth oedd tu ôl y cwestiwn. Neu oedd e'n gweld mai rhyw trap crefyddol oedd ganddyn nhw fel hyn. Oedd e'n ynglyn â gweld os oedd Iesu ynglyn ar allangolion, i weld os oedd e'n cyn ar gadw traddodiadau, cadw defodau, neu oedd yna rhywbeth newydd yn mynd ymlaen. A be mae Iesu'n trio dweud yn y Dameg mewn ymateb i'r cwestiwn, dwi'n meddwl, yw falle bod na werth i'r hen a bod na werth i'r newydd, ond bod nhw ddim wastad yn mynd gyda'i gilydd. Dyn nhw ddim wastad yn compatible. Felly beth yw'r neges i ni yn codi allan o'r delwedd a'r damhegion yma? Wel, yn sydyn iawn, dwi am drio cymhwyso'r Dameg ar 3 lefel. Yn bersonol, fel eglwys, a wedyn fel cymdeithas. So yn gyntaf, yr her bersonol sydd yn codi o'r Dameg. Nawr mae Iesu yn y busnes o roi bywyd newydd a cyfle newydd i bob un ohono ni yn bersonol. Mae wedi marw, mae wedi atgyfodi mwyn i ni gael maddeuant, mwyn i ni gael holl feiau a pechodau ddoe wedi delio nhw, wedi cymryd oddi ar yn ysgwyddau, mwyn i ni gamu ymlaen i'r bywyd newydd gwell mae Iesu yn deisyfu i ni. Hynny yw, fel sydd wedi cael ei ddweud droion yma, mae Iesu'n caru ni jyst fel yda ni, yn llawn o'n beiau, yn llawn o'n gofidiau, ond mae e'n caru ni ormod i'n gadael ni fel yda ni. Na i ddweud hwnna eto. Mae Iesu'n caru ni jyst fel i ni, ond mae e'n caru ni gormod i'n gadael ni fel i ni. Hynny yw, mae eisiau ni droi cefn ar yr hen mwyn camu mewn i'r newydd. Ac felly, os ydyn ni o ddifri wedi credu, wedi derbyn maddeuant, fe newn ni fel disgyblion i Iesu ddysgu troi cefn ar rai bethau. Falle fod yna bethau, perthnasau, diddordebau, syniadau, serchiadau o'r hen fi sydd angen ni droi cefn i gamu mewn i'r fi newydd sydd yn Iesu. Falle bod yr hen bethau na'n iawn yn ei lle, ond oedden nhw'n cymryd y lle, mae Iesu yn ei heiddi yn bywyd ni. Meddyliwch am eiriau Iesu i'r wraig oedd wedi dal mewn godineb. Mae Iesu yn dweud fel hyn. Dwi yna ddim yn dy gondemio di, chwaith, meddai Iesu. So dwi Iesu ddim yn condemio'r wraig, mae'n derbyn hi jyst fel mae hi. Ond nid dyna ddiwedd yr adnod. Mae'r adnod yn mynd mlaen wedyn i ddweud, felly dos a pheidio pechu fel yna eto. Mae Duw yn derbyn ni fel i ni, mae'n derbyn ni yn yr hen berson yn llawn o'n beiau, yn llawn o'n pechodau, ond mae yn gwahodd ni mewn i fywyd newydd gyda fe. A dyma i ni'n gweld yn y Dameg yma, yw fod yr hen a'r newydd ddim wastad yn compatible. Mwyn gwir derbyn y newydd, mae rhaid troi cefn ar yr hen. So dyna yw yr her bersonol. Mlaen nawr at yr her i'r eglwys. Nawr, mewn chydig wythnosau, byddwn ni'n edrych ar Dameg y mab a Fradlon. A chydig bach o spoiler alert cyn y neges yna.
nid y mab sy'n rebel yn y stori ydy'r unig fab sydd yn bell oddi wrth y tad. Mae'r mab sydd wedi aros adref yr un mor galon galed a'r mab sy'n mewn gwrthryfel agored. Ac felly, mae'na rybydd fan yna fod yn gaeth i'r hen drefn, bod yn gaeth i ddeddf ac arferion crefyddol, yr un mor farwol ag ydy bod yn hollol wyllt a rhydd. A mae hwnna'n her i ni fel eglwys yma yng Nghaernarfon yng Nghymru yn 2021. Ydyn ni yn bobl crefyddol neu ydyn ni'n bobl y deyrnas? A dwi'n meddwl fod Iesu trwy yr Efengylau yn dangos fod yna wahaniaeth pwysig rhwng y ddau beth. A ydyn ni fel Cristnogion yng Nghymru heddiw, ydyn ni yn Phariseaid neu ni yn bobl y ffordd? A wath i ni fod yn hollol onest, wath i ni cyffesu yn llawer rhy aml, da ni yn debycach i'r Phariseaid nag i bobl y ffordd. Ac felly, fel Cristnogion, fel eglwys, mae angen i ni edifarhau am fod yn rhy glwm i grefydd yn hytrach na camu mewn i fod yn bobl y deyrnas. Ydyn ni fel eglwys weithiau wedi yn rhwymo gormod i'r hen ffordd o feddwl, yr hen ffordd o wneud pethau. Neu ydyn ni'n agored i weld beth mae Duw yn gwneud yn newydd, yn yn tref, yn yn gwlad, yn yn byd. Ac ydyn ni yn barod i adael fynd i'r hen mwyn partneri efo Duw yn Iesu yn y newydd. Wedyn y trydydd pwynt, yr her fwy cyffredinol i'n gwlad ac i gymdeithas heddiw. Nawr, mae wedi bod yn bach o ystrydeb dros y flwyddyn diwethaf i ddweud bod ni ddim eisiau pethau i fynd nôl i fod yn union fel oedden nhw cyn y pandemig. Nawr, yn amlwg, mae yna lot o bethau ni'n disgwyl mlaen i fynd nôl i fel oedden nhw. Da ni'n disgwyl mlaen i allu treulio mwy o amser gyda'n teulu a'n ffrindiau. Mae Arwel Jones yn disgwyl mlaen i roi cwtches i bawb eto. Da ni yn disgwyl mlaen i'r ysgolion ailagor mwyn i'r plant gael gweld i ffrindiau a cael addysg wyneb yn wyneb unwaith eto. Ond mae yna bethau eraill, da ni ddim eisiau rhuthro nôl iddyn nhw. Mae lot o bobl wedi mwynhau teithio llai. Oedd lot o bobl mewn swyddi falle le oedd rhaid iddyn nhw deithio, a mae pobl wedi gwerthfawrogi gallu teithio llai. Llai o gyfarfodydd yn gyffredinol, a'r cyfarfodydd yna yn rhai byrrach. Llai o bwysau i fod yn gynhyrchiol a prysur trwy'r amser falle. Pobl wedi mwynhau byw bywyd yn fwy syml ac yn fwy gwyrdd. Lot o bobl yn mwynhau prynu mwy o siopau lleol ac yn y blaen. Ond mae yna newidiadau mwy sylfaenol hefyd sydd angen i gymdeithas ddelio gyda nhw, dwi'n meddwl, dros y blynyddoedd nesaf yn dod allan o'r pandemig. Enghraifft, mae ystadegau yn dangos fod pobl tlawd mewn cymdeithas wedi cael ei effeithio yn fwy na'r boblogaeth cyffredinol gan Covid. Nid achos bod yna rhywbeth genetic yn anghywir gyda pobl tlawd sy'n neud nhw fwy susceptible i ddale na neb arall, ond yn hytrach oherwydd amgylchiadau yr economi a cymdeithas yn golygu fod pobl tlawd yn fwy tebygol o orfod parhau i fynd mas i weithio oherwydd bod nhw'n methu gweithio o adre. A mae rhywun yn clywed am adroddiadau anecdotal ynglyn â pobl sy'n ar 0 hours contracts, sy'n falle fod hunan ynysu, ond bod nhw methu wneud hynny achos tasen nhw'n hunan ynysu a ddim yn mynd i'r gwaith, bydden nhw wedyn ddim yn gallu talu rhent a talu biliau. A mae lot o bobl yn dweud, wel, dyna chi drist, dyna chi ofnadwy. Ond mae rhaid i ni fel cymdeithas ofyn, wel, be ni'n mynd i newid te?
fel bod yr anghyfiawnderau yma ddim yn bodoli yn y dyfodol. Nawr, yn siŵr bod rhai ohonoch chi adre, poeni, mae Rhys di mynd bach yn Marxist fan hyn. Ond nid dyna beth yw e, mae e ynglyn areslo gyda be mae bod yn bobl y deyrnas yn golygu i bob rhan o fywyd. Be mae'n golygu i'r tlawd yn cymdeithas. Be mae'n golygu i ofalu am y greadigaeth. Os ydy Iesu yn arglwydd, mae e'n arglwydd ar bopeth. Ac felly, mai falle diddordeb cyntaf Iesu yw yn eneidio ni, mae ganddo ddiddordeb yn y person cyfan. Mae ganddo fe ddiddordeb mewn cymdeithas cyfan. Mae yna groeso i bawb yn Nheyrnas Duw. Ond os chi'n edrych ar yr Efengylau, mae yna groeso arbennig i'r tlawd a'r gorthrymedig. Ac felly wrth i ni feddwl ynglyn areslo gyda'r hen a'r newydd, mae eisiau ni fel cymdeithas a'r eglwys gyda hynny, feddwl beth yw ynglyn â'r hen fyd cyn y pandemig i ni'n fodlon gadael ar ôl mwyn camu ymlaen i rhywbeth newydd sydd yn nes at werthoedd teyrnas y gwaredwr i ni'n dweud yn bod ni yn ei ddilyn a credu ynddo fe. Felly, tro nesaf fyddwch chi'n patio lan eich brethyn cartref, neu tro nesaf fyddwch chi yn llenwi croen mochyn gyda gwin, ystyriwch felly beth yw'r her i chi. Yn gyntaf, yr her bersonol. Falle fod yna rhywun yn gwylio adre, bod chi yn rhy glwm falle i'r hen berson. Bod chi falle ynghrwm i ddeddfe a pwysau cymdeithas, pwysau pechod, pwysau crefyddol. Falle fod Iesu bore yma'n eich gwahodd chi i gamu mewn i'r maddeuant a'r bywyd newydd mae e wedi rhoi i chi fel rhodd. Yr her i'r eglwys, falle bod angen i ni fel eglwys ystyried ydy ni yn rhy debyg i'r Phariseaid a bod angen i ni edrych ar ymlaenoriaethau i fod yn debycach i Iesu a'i ddisgyblion cyntaf. Ac wedyn fel cymdeithas a byd yn gyffredinol, dwi'n meddwl fod ni yn byw mewn cymdeithas byd a creadigaeth sydd yn gryddfan am deyrnas a gwawr newydd sydd i gael yn Iesu Grist. Mwyn i enw. Amen. Felly mae'r band am ddod nôl fyny nawr i ganu y gan olaf i ni. Dydych chydig bach yn nyrfys, ydw i'n gallu ymateb, ond yn newyddion da, mae Efengyl Iesu Grist yn deud yw, bod e ddim ynglyn â ni'n gwneud pethau, ond mae ynglyn â Iesu'n gweithio yno ni, a fyddwn ni'n canu am hynny mewn munud. Jyst un nodyn bach i'ch atgoffa chi, mae'r clwb coffi ymlaen eto bore yma, a mae'r cod ar y sgrin nawr, a fydd trei, dwi'n meddwl, yn falch i'ch croesawu chi, a hefyd y Clwb Plus yn ôl yr arfer fel oedd Rhodri yn sôn. Felly dewch i ni gofio bod e ddim yn dibynnu arno ni, mae'n rhaid ni ildio, ond mae ynglyn â Crist yn gweithio yno ni. Wedyn mae'r gan newydd mae'n sôn am hynny. Roddodd fath ras yw Iesu fy ngwaredwr, cans nid oes mwy y gall y neb ei roi. Efewn hyfiawnder y ddidon llawenydd, fy nghariad triw am dwm di derbyn hedd. Cydiaf yn hyn, mae'n gobaith i yn Iesu.
nid oll yng nghomau bywyd am ryfeddod o'r nef ym anghan cod y blef nid my fi ond Christ yno fi. Mae'r nos yn ddi, ond ni fydd yn fy ngadael. Mae ef gerllang wared o'r i asau. Rwy brwydro mlaen mewn gwendid a llawenydd. Gan ser fy angen dawain effen glir. Cydiaf yn hun, mae'r bugail yn rhan ddiffyn. Rwy'r dyffryn dwm ne fe am harwain ni. Drechod wyllwch a braw, bydd i goriaeth a ddaw, nid my fi, ond Christ yno fi. Nid ofna ddim, mae Iesu wedi maddau. Talwyd y pris, diogel fydda fi.